kma jama phi. Achouh nai khe aro. Bo de. Bo khe do chá maska de. Bo khe Sprite ni banaimo do. Are khe nuhsa ye do. Are khe nthor ya khe chá nai ska. Are khe nthor ye chá khe bo ksu chá nai. Bo le lipstick le ya ska. Bo le jelly se. Thaoma khe chá nai. Jelly se. Bo khe jelly hing ska. Khaubama. Je chá nai le chámai ou, khaubama se. Bo bo khaubama, bo khe bo matang ni khemo do. Red colour no are pho, bo ni mung khe Coca Cola hing khe do. Bo khe nung Coca Cola nung phi ya de mtoi, abo ni banaimo ska. Hing khe ang phruh phi ra mi, hing khe bo khe Sprite ni banaimo ska. Bo le koi no Sprite nung ya de koi. Khauchima rao, 50 taka ma rao nungmo mani. Abo mani na koi bo. Hing khe bo khe orange, komla ni banaimo do. Hing khe bo khe carton ni chocolate, koha khama do. Joto phai ye, rai dukan yo phai ye, bo khe angur ni khemo do. Carton putul nangma, chocolate keha khama. Bo se koha kha sei nrao, ro Roman student rao phai pai chá phai di. Bo boyom pho bsa ham tong si ya. Bo thaiha ni dam khe 200 taka. Bundle khe ni 200, hapai mai khe 250 mai nai, 250 taka. Bo khe carton nangma sei, bsa smart do, boyom pho pailamai ou, bukcha pai khe 10 taka khe phanai. Nai di joto, hello guys, nailai di, bo khe chini video wo chung advertise khe sei, bo khe carton nangma, ham da ham, carton. Nung bodei ma ma chá ha de? Lipstick ya bo le do, chakma se do, jelly ni. Bo khe bodei khe khong tong ou, joto nailai di. Bo bung khe phai ye ro manoi la ni tong ou. Khe bo la di. Khe, picture khe. O, abo keni la mi. Taoh khe khauchi nang ha. Hing khe, ang samo khna di, bung bo pai ha. Bo, bung bo pai ha, chá nai, bung bo chá ye. Thaoma chá nai hing bo, bo ma se. Bo khe Coca Cola khe bung khe thaoh ya pho, Sprite ni se thaoh pho. Abo hing sa mi. Khe, bo video no joto naichu khe, Rahul Reang official vlog wo nailai di. Bo ro aini dukan no. Boro phai ye, manoi pai chámai ou, bodei ma rao mai nai, tre kta kta souhphai nai, buskang wo. Je manoi la chu khe la phai mai ou, boro, je aini channel wo subscribe khe ya kho rao khelai di, bo video no. Naithaoh khe comment rao, share rao, like rao rilai di joto ska. Khe bye bye. Jang thang tong mi. Mama. Mama, jang thang tong mi. O mama. Ra dukan ba kira ni mama. O, bolo mai cha tho. Ba mama, chama takta rao dibi ma lam thang se. Borok le. Jala le to. Kha ji de. Rang ba ki ya le. Rang ba ki ya. Tin se bo kong chi chou si phang yo. Nang bo tin se rang kong chi chou mi bu ja na hong se. Abo bo se lo. Tin do ro no ro bo dukan phai yo ba jama chocolate paisa mi do. Bo aini do rao hostel rao no sa khe nai na. Te, je chocolate bo tong ka tong nama bo je bo tong ya di chano tak tak di sai. Nung le class mi kha la khe? Class 1 se. Para le bro tio? Bosra. O, nung le bo le na khe stimi? Nung le bo le. Ache le mong ba na. Nung khe sung le himi? Abo amo sono bong bachi rok mung ma rok nai borok. O, amo khe ra se o su khe ne. Ang ba si pe ko na ko. Nani no bo se ram ja sai ko ba. Bang to ma. O, ada ko bai de. Ada ko bai sa tong thong ne. Para tong bo ni. Di je bo khungchi chouh kha mi o. Nai rong te bo paisa khe do. Te bo ma tar para te khane tu. Amo koi nang para koi tor ma se, sa koi para tor ma bere pai mi ya. Ada le gari phi thing hu bo lama chaya ye. Aro lama chaya no. Lama chaya khe ba gari phi thing ha khe. Aro bo to sas nang sa te ha. Ada na ko beli lai hamu sale ne. Sami omon to le. Ja chi kho bai ja ngai chang kho ya. Baba hata. Kau ro la ro slow si koi. Hingkhe thana do. Eh, thanga di. Te ro somoi ro phai di na. Bang ni para pho to nang mo sukong ni pho bo sra pho koi are are ya. Para to mo se. Bo khe chama se listi ni, nai di aro bo khe listi ya, chama. Bo khe bo Sprite ni bo khe nai di. Sprite ni. Bo khe Coca-Cola. Bo khe, nai di. Bo khe komla, 5 taka, bo khe 5000. Je chale le chale ni o kono. Abo ma se chocolate. Hindi bo khe chocolate carton no ma se. Khau ha ma. Bo khe lembu pani. Bo khe. Bo khe tengki ni bo khe je chale chá phi mi ou. Khe strawberry grape bo khe. Tau ma tong. Bo khe angur ni. Bo mung bri se.